Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini hari batik ya? Oh, kayaknya. Kan kesepakatan injo punna. Iya, battu lalang injo ri jinne, ya. Battu lalang injo. Bisi-bisiki kana maeko batik, nah. Iya. Kana injinna tu make tongi batik. Ternyata Ustaz kau make tongi batik. Ngapa nakkulle siko? Iya, injo punna sialle rasa mo taua. Sialle, rasa panynyiki. Rasa gimbal. Luar biasa. Apa kabar, Ustaz? Ya, alhamdulillah. Iya, iya. Sari'battang pangkat. Luar biasa. Tapi katte rini sepanas-panasnya Makassar itu maksimal 36 derajat. Iya. Tapi informasi dari Ustaz Ahmad di Madinah sekarang, iya, 52 derajat, Pak. Dah, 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 dah. Jadi, kattene, dia maki kunraing dulu sebelum punna bambang, karena maksimal di Makassar itu 36. Iya. Lagi nakullu-kullu, Pak. Iya. Kloter keberapa mi ini? Saya tidak ikuti hitungan kloternya ini berangkat jamaah. Iya, iya, iya. Tapi di atas kloter 10 ini. Oh, di atas. Karena saya berangkat insya Allah hari Sabtu itu bersamaan dengan kloter 19. Oh. Iya, iya, iya. Member hari Sabtu. Iya. Sekitar 6.000-an barangkali. Iya. Iya. Ya, sambalu massing nakapilangngeri, massing ngameng tu mae kareba-karebata. Iya. Masannang rinni tallua ri banga, iya, pake batik. Jadi kulle mi nabayangkan anne. Luar biasa. Sambalu dan anak-anak. Nampa sayang batik di bunga, sana bakasakku. Iya. Anu, grupnya Madeba. Iya. Masa depan batik. Iya. Semoga sambalutta, Ustaz. Iya. Iya. Massing natonji ilalang empoang sannang-sannang pa'mai'. Iya. Dasi na dasi. Nasaba' utamana anjo katte kana rupa tau, kasannangang aji. Iya. Iya, manna tena doe' punna sannang pa'maika. Baji'na poeng punna nia' doe' nampa sannang pa'maika. Memang manna tena doe' punna sannang pa'maika. Iya. Ka injo susana sannang punna tena doe'. Iya, untuk sannang injo susah. Punna kulle sannang iya, manna tena doe' ka. Rata-rata injo tu niaka doe'na. Iya. Akkana kamma, kana kamana tena doe' punna sannang nyawaya. Iya. Mingka injo tu tena doe' nakana ka, kana tonja kana sannang mingka. Karena itu pappasanna Nabi, iya, punna urusan lino, iya, naserahkan mae ri katte. Iya. Ustaz, nih? Kata Nabi, iya, "Wa antum a'lamu bi umuri dunyakum." Ya. Ikau lebih mengetahui, ya, menguasai untuk urusan duniamu. Iya, iya, iya. Artinya usaha kok. Iya. Ini saya Karaeng Allata'ala napasadiai dalleka. Iya, iya. Deng nai kupasadiangko dalle' 1 miliar. Iya. Deng Jinne 1 miliar. Iya, iya. Saya 1 miliar misalnya. Iya. Ianjo miliarka misalnya, anggaplah nilai tertinggi. Iya. Siapa-siapa nigappa persentase dari 1 miliar itu, iya, tergantung antekamma gassinta anjo ngala'bo. Iya. Angnga'bil, kan nia' tong tau nisuro mangngalle dalle' maji mitto. Maji mitto. Nia' tong mangngi kopang. Iya, iya, nia' tong, iya, iya, kontainer. Iya. Sesuai dengan kemampuan. Kemampuan. Iya, iya, minjo nikana profesional. Iya, iya, minjo na nia' jai, nia' sike', iya, nia' tong tena apa-apa. Iya, tinro bari'basa'. Coba bage ya tinro. Contoh kasus saja, iya, dokter. Iya. Tapi dia jadi dokter spesialis. Iya. Iya. Buka praktek. Iya. Jai injo mange. Iya. Nasaba' jai tau penyakit dalam. Iya. Iya. Injo dokter biasaya kodong, iya, kamu injo kamma kurang tau dalle. Iya. Artinya injo mi contohna, iya, di atas. Iya. Iya, iya, iya. Oke, sambalu nello acara Baruga. Sipakainga. Sipakainga. Jari, bagaimana itu, Ustaz, dengan berita yang lagi viral? Iya. Viral, ya. Viral. Ya, apakah? Anu, yang masalah pernikahan sedarah. Oh, iya. Satu, sebenarnya ini tidak ada pertentangan. Ya, karena biasa tuh memang punya kasus, ada yang boleh, ada yang tidak boleh. Iya. Kalau ini tidak ada pertentangan. Semua mazhab, tidak ada dalil yang membolehkan. Oh. Jadi, tidak ada diskusi. Iya, iya. Karena katossingai, tidak ada. Iya, iya, iya. Yang namanya haram ini tetap haram. Jadi, yang tidak boleh menikah, satu, saudara kandung. Iya. Ya, saudara kandung, iya, se're bapa', se're amma' naruai. Iya, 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 iya. Yang kedua, saudara seayah, tidak seibu. Iya, saudara tiri. Saudara, saudara kandung, saudara kandung seayah, seayah. Tidak seibu. Seayah, iya. Seibu. Iya. Oh, iya. Yang ketiga, saudara seibu tapi dua ayah. Ya, beda, saudara tiri arenna. Oh, saudara tiri. Iya. Iya, iya, iya. Kemudian ipar ketika dia masih suami istri. Status suami istri. Ya, iya, iya, iya. Kecuali sudah meninggal atau cerai. Iya, iya. Itu tidak boleh jadi ipar. Kemudian ayah, ibu, terus ke atas. Ayah, dato, kakek, ibu, nenek, terus ke atas. Kemudian anak kandung terus ke bawah. Iya, iya, cucu, iya, ke bawah. Iya, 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 iya. Kemudian kemanakan langsung. Iya. Sari'battang. Kemanakan langsung. Sari'battanga Deng Nai, iya, ana'na Deng Nai, tena kulle kubainea. Iya, itu, iya, kalau, iya, kemanakan, iya, langsung. Iya, iya. Kalau kemanakan sepupu boleh. Iya, iya. Sepupu, iya, sekali. Sepupu sekali atau toana. Iya, tapi, iya, punna sari'battanga atau toana, tidak boleh. Artinya haram itu, Ustaz. Haram. Iya, iya. Kemudian mertua selamanya. Jadi kalau mertua, mana, jari, sisa'la. Ya, mana sisa'laka ana'na, itu tidak boleh, tidak ada bekas mertua. Iya, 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 iya. Begitu juga menantu. Tidak ada, ya, bekas selamanya. Menantu, iya, iya, iya. Jadi tidak boleh. Kemudian saudara sesusuan. Battang kanaya. Iya. Le'baka annusu ri amma'na bersamaan dulu. Oh. Ya, makanya hati-hatiki appasusu ana' lolo punna anatta beda jenis kelamin dengan sang bayi yang kita susu. Oh, iya. Ngassengi mogok sibuntuluki ri kampus, kan? Iya, iya, iya. Kemudian haram juga menikahi dua orang bersaudara bersamaan. Oh. Ya, bersamaan. Iya, iya. Oh, iya, iya, iya. Kubainiangi daenna. Daenna, kubainiang tong indi'na nampa pada. Oh. Dua-duanya itu tidak boleh. Kalau kecuali salah satunya meninggal, nah, itu boleh. Nah, karena bersamaan, Ustaz, kulle. Ya, artinya selama dia masih sah, masih istri saya, saya tidak boleh menikahi saudaranya. Oh, begitu. Ya, bukan bersamaan menikah, oh, tapi, iya, iya, bersamaan menjadi suami istri. Oh, iya, nah, iya, itu tidak bisa dimadu, ya. Tidak bisa. Saudara. Ya, tena kulle nipa'maruang, iya, sisari'battang. Iya, iya, iya. Tapi kalau salah satunya berpulang, nah, ini biasa. Nah, iya. Turun ranjang namanya. Iya. Iya. Terserah. Ya, lagi turun ranjang atau turun pa'jeko, yang jelas. Turun usus. Nakanaka, iya, nangai tommi kamanakanna. Ya. Iya. Daripada tu maraenna tena nangai kamanakanna. Betul. Itu biasa. Betul. Dan itu sangat bagus. Ya. Bagus. Nah, iya, juga mati tena nipala-pala. Iya, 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 iya. Jadi itu tidak ada perbincangan lagi, dan pernikahannya otomatis tidak sah, iya, perbuatannya adalah zina, iya, dan hukumannya kalau dia gadis, ya, kalau hukuman Islam, kalau dia gadis didera, dicambuki sibilangngang, nampa nipela' sitaung. Oh. Tapi punna le'ba'mi baine kamma bura'nea, berarti dia dirajam. Itu kalau hukuman Islam, Islam, iya, berlaku. Iya, iya, iya. Jadi ini harus ditemukan, ya, saya kira dicari ini, dan harus dipisahkan. Iya. Tidak boleh dia melanjutkan pernikahan alasan apapun. Iya, iya, ya, karena nikah itu bukan hanya atas dasar cinta, bukan atas dasar nafsu, tapi atas dasar taat mange ri parentana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini lagi viral ini. Iya. Oh. Iya, dan kejadiannya di Sulsel. Di Sulsel. Ya, ini yang seorang ayah. Bukan. Jari dua bersaudara. Sari'battang. Dua bersaudara. Iya. Iya, menikah. Iya, anne andi'na bungkoi. Iya. Iya. Tapi serupa apa gitu? Kan le'ba'mi baine nelapung bura'ne. Oh, iya, lebih sudah baine. Menikah, oh, iya, iya, bertetangga dengan orang tuanya. Iya. Oh. Rupanya, ya, mati. Iblis, ya. Mati bene. Iblis mengelabui. Masih hidup. Masih hidup. Ya, kade mate benenna, tidak, istrinya masih hidup. Masih hidup. Ya, tapi dia melakukan hubungan terlarang dengan sang adik kandung. Oh, iya. Ya, ini. Dan ini sekali lagi tidak ada satu pun yang membenarkan, tidak ada yang membolehkan, hukumnya haram dan perbuatan ini terlaknat. Ya. Terlaknat. Iamintu katte agamaya nanaajarakki. Punna beda jenis kelamin ya anaka, umur 6 tahun itu jangan lagi tidur bersama. Ya. Sudah dipisah. Betul. Iya. Jadi dia harus diajar menghargai bahwa tidak boleh bersama. Bersentuhan, kemudian diajarkan ini bersaudara itu kita saling menyayangi, mencintai, tulus, tidak boleh ada rasa-rasa lain. Iya, kamma tontu maraeng. Tapi sebenarnya battu lalang tonji injo punna sari'battang, iya, betul, tidak ada itu. Iya, cuma tidak ada. Cuma ini, ya, cuma ini kan, ya. Dan seluruh keluarganya sepakat untuk mencoret ini dari keluarga. Oh. Sampai sang ayah kodong nakana, "Kadde nipakkulleang, kadde nipakkulleang berlaku hukum adat, mesti kuladung inne rua anakku." Iya, iya, iya. Seandainya dibolehkan, kuladungi, kuerangi mae ri tamparanga, nampa nisikku' batu bangkenna sampai hilang, tenggelam. Itulah hukuman adat. Iya, iya, ya, yang setimpal. Iya, iya. Malah ada lagi, saya dengar ada anak-anaknya sama ya, ayah, ibu kandung dengan anak kandung. Ini semua perbuatan yang menurut akal tidak bisa diterima. Iya, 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 betul. Iya, karena sekejam-kejamnya harimau itu tidak ada yang mau memakan anaknya, tapi ternyata manusia sekarang sarringangi poenna macang. Karena garap. Iya. Luar biasa. Ini pengaruh media sosial, pengaruh internet, pengaruh pergaulan, sehingga kamma minne kajariang. Iya. Siapa tahu juga natoni kan sabu-sabu. Iya. Iya, iya, ngaseng minne merusak ini. Merusak. Jadi perlu ini orang tua mawas diri, kattenne tu toaya jagai anatta. Iya, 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 iya. Karena tanggung jawab luar biasa. Pakkuta'nang battu ri sambalu. Iya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Karena pertama battuki mae. Battu ri Hasanuddin Dek Janji. Oh, ri Sukminas. Iya. Haji Hasanuddin Dek Janji. Haji Hasanuddin. Doktorandus. Doktorandus Haji Hasanuddin Dek Janji. Assalamualaikum Ustaz ATM dan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Nia' pakkuta'nanna. Iya. Nakana, apakah termasuk salat berjamaah apabila seseorang salat sendirian atau apa ini? Iya. Atau di masjid, kemudian datang satu orang atau lebih di belakang dengan niat posisi sebagai makmuman. Selanjutnya, saya pribadi mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Pak Ustadz atas kedatangannya memberikan ceramah takziah meninggalnya mertua saya di Dusun Ta'buakang, Kecamatan Bontonompo beberapa hari yang lalu. Oh, matoanta injo. Berarti sibijaki antu. Karena datokku ni nakke kupacceramai. Iya. Iya. Cuma saya apakah hadir kina tidak sempat ka anu. Iya. Iya, jadi nakke kan ya antu janji-janji ni saya ini di Parinring. Laukanna le'ba' Ta'buakang. Tinggal. Iya. Dato Kanjoreng. Iya. Iya, makasih banyak. Selama ini, ya, sibija apa? Sibijaga masih taua. Sibijaga masih. Ternyata sekarang mertua beliau ini keluarga saya. Oh. Iya. Iya, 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 iya. Ya, karena saya ini orang Bontolangkasa. Napa Bontonompo. Tedong, sibija apa nyeri? Iya, teh. Iya, ajar tena sibija tedong, injo siulaki na tena siasseng. Tena siasseng, gassing iya poeng sisari'battang na siamba' tompo. Ya, kamma iya. Kejadian. Iya, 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 iya. Paralluna siasseng taua. Iya. Iya. Parallu. Iya, minjo na mesti nia' media pertemuan, arisan keluarga kan. Iya. Sikali sibulang atau sekali per triwulan. Iya. Atau minimal nia' acara tahunan punna pa'lappassang. Iya. Mau momen untuk ketemu. Itu enaknya tau make marga, tau di. Iya. Iya. Kamma Bataka. Ya, bajiki Kaissengang. Ya, ngapa numake Sihombing? Ya, ya. Berarti keturunan ki. Ya. Sihotang. Iya. Ya, iya. Simatupang. Simatupang. Iya. Karena iya, nakke Simatupang, mingka Siamalang tu kupanggilang. Simatupang. Iya. Kan tena marga tadi, tena ki make. Iya, tena nipadakki injo margaya. Iya. Tidak ada istilah begitu. Coba kau itu STI. Misalnya Mappadulung. Ya. Mantang injo, iya injo gennya ke bawah. Iya. Ya. Iya, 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 iya. Sebenarnya ada ji, cuma kan tidak jadi, tidak populer. Iya. Iya, iya, iya. Jadi kulle tau siussulu ri boko, ngapa nu nia' tong arennu nikana kammanne? Iya, iya. Ternyata ada turunan. Makanya, kamma-kamma anne anak-anaka, na anu minjo anunna, iya, famnya neneknya. Iya. Jari punna nia' ana'na, teai arenna napantama, iya, arenna nene'na. Jari injo sari'battanna nia' tong ana'na, arenna tong, iya, mangena. Jadi sama-sama famnya, iya, neneknya, teai manggena napare anu. Iya, contohna Sarta Manggo, deh. Iya. Iya, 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 iya. Sarta Manggo. Jadi, saya punya anak, Tamanggongnya yang ikut di belakang. Iya. Iya. Jadi Nur Fadila Tamanggong. Tamanggong. Nah, karena tau sari'battang kan juga nanti itu jadi paham. Iya, iya, Pak. Sehingga minimal injo mae, pasti punna nia' langngere' karena kana, "Siapaki ustaz kah?" Iya. Kalau nasangkamma arenta. Iya, dan betul. Itu nanti diharapkan turun. Iya, mereka, iya, bersepupu juga begitu. Iya. Cuma kalau perempuan tenamo nakkulle. Iya. Harus pi laki-laki. Oh. Iya. Berarti ikut dari pam, ikut dari pam laki-laki. Ayah. Ayah. Iya. Tapi punna tidak apa-apa kalau ada kesepakatan, iya, menempelkan pam sehingga gampang itu siussulu. Kamma ngaseng mi. Iya. Kemungkinan, kemungkinan, kemungkinan. Iya. Nakulle tena jadi sengaja. Iya. Iya. Jadi, ri boko punna singkija tos sari'battang. Iya. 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 Baik. Untuk Haji Hasanuddin Dek Janji. Iya. Punna nia' tu sambayang kale-kalenna ri masigika. Tenapa tau nanibahas ki anunna, Pak? Ya, baji' lagi bangun. Kan tea lagi bijangku, na tena kaluppa. Apa sih kasih bijang? Kalau si barangku tu Bontonompo juga. Kak. Iya. Jari, manna poeng sambayangki kale-kalenta ri masigika, iya, niatnya sendiri kan otomatis, iya, ka kale-kalenna. Iya, betul. Adaan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Sementara sambayang nia' tu battu ri boko. Apakah meppeki salangga atau langsung ji takabbere' Allahu Akbar, iya, dengan niat makmum kepada kita, maka kita wajib menjadi imamnya. Oh. Tidak boleh kasih kode, kasih penipamengko-mengko, iya, oh, tidak, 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 iya, boleh. Oh. Ya, tetap otomatis kita, iya, menjadi imam. Imam. Maka nilangngere'na angkana nia' tunminawang ri boko, punna rokkokki, kipasa'ri bateta takabbere'. Iya. Karena nia'mo tunminawang ri boko. Ri boko, nah, iya. Umbarang sambayang sunna kan tidak apa-apa. Iya. Tidak apa-apa. Nakke anne sambayang sunna ba'dia, le'ba' ma' sambayang lohoro' naku sambayang sunna. Iya. Ngapa na minawang ri bokoku? Iya. Tapi karena minawang ri boko dengan niat berjamaah sholat duhur, iya, maka begitu saya ruku, saya kasih dengar suara. Iya. Karena punna tena kulangngereki, bisa jadi tena na minawang ka, betul, katte iya. Sami Allahu liman hamidah, dia masih ruku. Iya, iya, iya. Maka saya kasih besar suara, selesai dua rakaat, otomatis ri boko nasambungi ruang rakang. Ya, karena salat sunnah ja ini saya. Iya. Tidak usah mi tunggui nampa kipauang karena ulangi sambayannu ka, sambayang sunnah ka, tidak usah. Iya, iya. Dia tetap dapat pahala sholat berjamaah, iya, kita dapat pahala karena kita yang menyumbang, dia dapat pahala berjamaah. Iya, seperti itu. Kammaya barana sumpaeng nakke anne sambayang sunna, iya, Ustaz. Na nia' minawang ri boko, tena boko sambayang parallu. Iya. Nah, punna, iya, kamma injo kejadianga, iya, maka, iya, kita langsung ikut berjamaah di belakangna. Oh, maka katte mae ri, iya, bokona, katte mae ri bokona. Wah, iya, iya, iya. Jadi, otomatis katte menjadi makmum. Oh, kamma. Ya, kalau kita memang masih sholat qabliyah. Iya, iya, iya. Seperti itu. Nah, terus sambayang parallu kale-kale mangngaribi. Iya. Apakah kulle antama injo yang sare kalenta sebagai makmum, Ustaz? Pokokna, So'boki, nah. Iya. Iya, iya. Toso'bo todong. Iya, toso'bo todong. Nah, kalau dia masbuk, iya, menteng nai' le'ba'na baris sallang, kita datang. Iya. Boleh menjadi makmum dari orang yang masbuk. Oh, supaya dapat berjamaah. Iya, boleh. Oh, iya, iya. Cuma kasih kode supaya nalangngereki, naissengi. Angkana nia' tommi naung ri bokona. Oke. Te'janji, iya, te'janji, Te'janji. Iya, tampuanna kan apa? Te'janji apa de'janji? De'janji. Oh, de'janji. De'janji. Iya. Oh, iya, iya, iya. De'janji. Ka sala kini lagi punna kana de'janji. Iya. De'janji. Iya. De'janji. De'janji. Tena pa'nassi. Iya. Oh, de'janji. De'janji. Oke, terima kasih. Purinanta berarti inne, Ustaz. Iya. Makasih, Om. Ka matoanna, matoanna. Iya. Purinanna, dato'na, Ustaz, ka? Ustaz, ka. Berarti purinanna. Dato' nene', di. Iya, matoanna anne de'janji, dato'na, Ustaz. Iya, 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 iya. Jadi, Om, toh, purina denna, iya, de'janji. Purina de'janji. Om tu puri. Iya. Mana tolo ma. Lapangan mata. Kamu tuh, Ji. Sikalina nia' angkana miripki babahi. Lapangan mata. Battu ri suro. Nakana kenjo bawa-bawa. Bawa-bawa. Bawa-bawa pus. Iya, Mas. Indonesia balas. Apa kamma? Itu na gampang jadi bawa-bawa. Itu. Kajai terus jadi bapa na tena, kan tena susuran. Tena tontang jate. Anu. Kalennae seluruh bangsa ngaseng ri rumah. Apa pi pokok? Jawa Barat, iya, itu Filipina. Filipina. Jepang, ya. Saya, anu, kompleks ki, kompleks ki. Baca minta maaf. Dengngerang ri Balla' Poea siagang Deng Taco. Oh, iya, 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 iya. Assalamualaikum, Baruga Sipakainga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Nakana ero' akkuta'nang, iya, Ustaz. Maaf, bukan ria. Iya. Kalau saya azan di masjid, iya, biasa ada suara jemaah bilang, "Kama'mi dengngerang." Iya. Kan ada jam iqamah kedua. Iya. Jam iqamah kedua, biasanya jam iqamah sudah 38 masih ada jemaah yang sholat sunnah. Iya. Terpaksa saya tunggu selesai sholat sunat, sedangkan jam iqamah sudah berbunyi. Iya. Siapa sebenarnya yang kemudi nih, Ustaz? Muadzin, iya, atau jamaah? Sekarang ini masjid rata-rata nia' jam hitung mundur. Iya. Nia' jam hitung mundur. Jadi, tapi itu hanyalah pembantu. Jadi jam hitung mundur itu bukan dia yang utama, Denne. Iya, iya, iya. Dia hanya membantu, iya, memandu supaya punna nia' jamaah battu ri boko, iya, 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 nacini' injo nai', "Oe, 30 mami siagang 7 detik." Iya deh, termasuk. Massambayang sunakki. Iya. Mingka itu tidak mutlak. Manna poeng narapi'mo jam iqamaka. Iya. Assare poeng tut, tut, kan 10 detik assarami. Iya. Iya. Na nia' injo battu sambayang, kasihlah kesempatan. Jadi tidak harus assarana kamatta. Iya, iya, iya. Pertanyaan, inai pengendali? Yang jadi pengendali adalah imam. Oh, imam. Imam. Iya, imam. Iya, jari, iya, manna poeng ero' muassinga kama', kana-kana imanga tokoro. Iya, iya, saya masih mau sholat sunnah. Betul. Maka kita harus menunggu imam. Iya, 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 iya. Jadi, iamintu imam, kan? Kalau di Masjidil Haram, kan tena imang ilalang ri masigika. Iya. Ri boko ri Istana Rajaya. Iya, iya. Azan orang sholat sunnah di sana. Kemudian nemi jappa, antama'pi munjulu' ri ampi'na pa'imanganga, nampa, iya, pi kama' taua. Jadi itu isyarat. Ya, iya, misalnya rini imanga ri dallekang ini biasa ri lalang kamar. Ruanganna, iya. Iya, sebelah kanan atau, iya, sebelah kiri. Iya. Le'baki taua bang, dia sholat sunnah di dalam. Iya. Narapiki wattua, tapi tena bissulu imanga, tidak boleh kama' dulu. Ya, atau, iya, iya, imam memberi isyarat, iya, kama', baru kita kama'. Iya, iya, iya. Jadi, alat penghitung mundur itu hanya panduan, tapi tidak mutlak satu-satunya. Oh, iya. Manna poeng sambayang apa, sirakang sambayang sunat, kasarami ini harus kakama', tidak boleh. Selesaikanmi dulu, kan tidak lama ji itu. Bijaksana. Nah, itu kalau, iya, muazin. Tapi katte jama'ia, janjang-janjang tongi injo hitung mundur ka. Ya. Punna se're mamo sitangnga mani'. Iya, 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 1,30. Iya. Nakintama, tea maki sambayang sunnaki. Iya, benar. Kecuali pala isingki. Mae rong ri massing, iya, kulle ja sambayang sunna. Tidak, mau mi kamat. Iya. Nah, tapi kalau sudah mendekati waktu kamat, langsung maki berdiri, iya, menunggu kapan kamat dimulai. Iya, iya. Karena saya hitung-hitung, sholat yang ukuran lancar, kira-kira 2 menit. 2 menit, kalau 2 menit sunat, lancar. Iya, iya. Jari punna 1,5 menit mami nampa kiondangi, setengah mati ki. Iya, iya, ya, pertama tidak konsentrasi, tidak khusyuk. Iya, iya, iya. Begitu, Deng Erang. Iya. Iya, Deng Erang. Nakke nabateku mo disuruh to nganu abbanga, iya, nakutea kana-kana toto papossongang. Kasih baca guru aja nah, ya. Iya. Sore bannang, Pak. Iya. Lessengang tommi to anjo. Lessengang, karena to papossongang. Apa mi ke papossongang. Oke, Deng Erang ri balla' puya. Puya ji taua ingka. Balla'. Balla' tau, balla' ji kodong. Ingka deh, Puai. Puai, karai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabe, Pak Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Battu ri Deng Epong ri Panrannuangku Takalar. Iya. Deng Epong Takalar. Sira Aliksa, iya. Iya, iya, iya. Nakana, ero' tong anne kuta'nang, Pak Ustaz. Iya. Boleh tidak hidung menyentuh sajadah ketika sujud? Terima kasih, Maja Dudu, penjelasanta, dan sehat selalu buat yang ada di studio. Wassalam. Jadi, sara assana su'juka, tuju' batang, anggota batangkale lante ri tampa' su'juka ri sajadaya. Iya, iya, iya. Iamintu rua cappa' bangkeng. Ri boko. Iya. Rua kulantu. Iya. Rua pala' lima. Annang. Se're rupa. Tuju'. Anjo nikana rupa, lante ka'murua, iya, lante abanga. Iya, bahkan mulut juga bisa menyentuh. Bisa, iya, iya, iya. Ya, kalau hidung ini harus menyentuh karena ia memang posisinya paling di depan. Ya. Iya. Apalagi punna tottingga ka'murunna pasti. Ya, punna tena nalante ka'murunna, iya, mesti tattinting. Kecuali punna ka'murungku teh. Iya, iya, iya. Jari otomatis ki nipalante ka'murua. Iya. Punna tena nalante ka'murunna, rua kemungkinan. Iya. Punna tena tattinting ulunna lante, congai. Berarti, iya, cango-cangona napalante. Betul. Tidak boleh. Jadi hidung itu dengan ubunga. Oh. Iya, menyentuh. Iya. Iya. Tapi posisi kaki di belakang harus begini, Ustaz. Iya, berdiri. Kulle, ya, harus berdiri. Tidak, maksudnya kulle rapa', ya. Rapat, ya. Harus boleh rapat, tidak harus. Boleh, tidak harus, boleh tetap terbuka. Ya. Iya. Boleh rapat, bagus kalau ketemu ini, ri boko, siampikangi. Tapi tetap kita tetap berdiri. Ditekuk. Iya, pa anro apa, karemenga, pakko mae ri dallekang. Iya, iya. Akkulle tongi posisina lunggaraki. Iya. Santujungi siagang punna menteng taua. Itu boleh. Iya, iya. Yang penting teaki angkaki. Iya. Nampa kipagayong-gayong. Itu napakalu, Ustaz. Bukan, nampa joget-joget ri boko. Joget. Ya, oke, begitu. Untuk Iya, Deng Epong, Deng Epong. Dari Butta Panrannuangku. Takalar. Takalar. Iya, iya. Kemae anjo tujunna, Ustaz? Kikuta'nangi Deng Epong deh. Iya, deh, ke jama-jama tu, betul, betul, Ustaz. Ustaz, kalau lampa. Mana kamu lampu? Insya Allah hari Sabtu. Sabtu. Sabtu, deh. Jadi ini Rabu, sementara Rabu terakhir. Tenamo waktu lampa, Dete. Rabu lagi mari. Iya, deh. Oh, ya, rate ri Botto Paja. Iya. Motor, Pak, dengan Insya Allah, insya Allah. Iya, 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 iya. Jadi punna motor ini timbarangi sih. Iya. Kan punna sinampe anne, sebenarnya bajiki lampai ka. Iya, ini jadwalku ri Stadion Mattoangi. Ila gol ke. Ya. Le, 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 le. Baik. PSM. PSM. Iya. Jadi, dengan Persebaya. Persebaya. Ini 4 juta. Iya. Pak Ustadz, iya, sifat tiga. Iya. Daku, minta penjelasanta. Iya. Daku. Daku. Minta penjelasanta manfaat sholat malam tahajud dan manfaat puasa Senin Kamis. Iya. Tertanda Mas Arjuna di Baruga. Dua. Sehat, iya. Bertiga. Makasih, Daku. Mas Arjuna di Baruga. Selalu, iya, pakai daku itu. Iya. Jesse tonji Baruga dua ada je'ne. Tidak. Di mana itu? Di Moncolo ini. Oh. Nah, sudah masuk Maros dia. Iya. Tapi tetap lewat Bukit, lewat Antang. Iya. Oh, iya. Ya, Mary, iya, iya. Ri boko ri Leko Paccing. Iya. Ya. Oh. Jadi karena Moncoloe. Leko Paccing. Karena yang STIBA, Sekolah Tinggi Bahasa Arab, dilewati UPRI. Biasa ka lewat, ada kebetulan kemanakan sekolah di SMP, SMP, iya, SMA Nipa-Nipa, 9. Nilalongi Nipa-Nipa. Oh, cocok. Iya, iya, iya. Battu nampa liokang rai. Ya. Ya, le'ba' anjo. Iya, iya, iya. Iya, kamma-kamma lagi, nah, ya. Apa nih, kenapa battu nampa liok? Pabrik gelas kalau yang ada, apa? Jari, pertama tahajud. Jadi, tahajud, hajjada bicara Mangkasara'na tinro. Tahajjada artinya nipilari katinroa. Oh, iya, iya. Nibokoi katinroanga, iya, atau nibokoi tu tinroa, iya, atau nibokoi tinrota. Jari tallu jenisnya. Apakah nibokoi katinroanga, berarti kita bangun untuk sholat, iya, atau nibokoi tu tinroa, iya, iya, orang tidur kita bangun, atau nibokoi tinrota, tena mantongki tinro sejak awal. Iya, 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 tiga-tiganya boleh bermakna tahajud, oh, iya, iya, dilakukan sesudah lewat tengah malam. Iya, punna kira-kira afdolnya injo sepertiga terakhir. Jam 2 lah. Jam 2 sampai jam 4, sampai masuk subuh. Iya. Nakana Karaeng Allahu Ta'ala dalam Al-Quran, iya, "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, iya, asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda." Iya, iya. Ri sipa'gambangia. Iya. Jari tenaja tau nanisuro sipattambujuru. Iya, iya. Sebahagian malam bangunlah untuk anggaukang sambayang tahajud. Iya. Bokoi katinroanga, bokoi tu tinronu. Iya. Asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Iya. Iya-iyannamo tau nannungang injo bangunga tangnga bangngi sambayang tahajud, iya, niangkaki empoanna ri Allata'ala ri empoang mala'biri' dudua. Iaminjo maqam, iaminjo maqaman mahmuda, oh, kedudukan yang mulia. Iya, iya, iya. Jari, se're pampal, sipampal lino ero' ampamattungki, iya, mingka Karaeng Allata'ala ero' angngangkaki, tarangkaki taua. Iya, iya, iya. Se're Indonesia ero' angngangkaki, mingka Karaeng Allata'ala ero' ampama'bungki, iya, tu'guruki. Antunaleleiki, tunaleleki. Iya. Jadi, itu gunanya tahajud, mengangkat derajat manusia. Jadi, rajin kita sholat tahajud. Antu tu rajinga tahajud, denai, iya, tarangi atinna. Tarangi lilana. Iya, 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 iya. Jadi, punna tu tahajud bangngi-bangngi, teaki pakabali-ballisiki. Bahaya, gassing nia' nassulu' ri bawana, biasa anjari. Bawanya diterima. Oh. Itau la puru-puru anne punna ipuru-purui. Iya. Iya, jadi bahaya, lapa'risiki battanna, nipa'risi tojeng. Iya, iya, iya. Bukan karena baca-bacanya hebat, tapi memang jaminan Allah, iya, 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 kalau hambaku itu dekat kepadaku. Iya, iya. Dan salah se're sarana reppese ri Karaeng Allata'ala melalui tahajud, iya, iya, paccinikku napake cini'. Wih. Pallangngerekku napake langngere', kekuatangku napake terasa. Jadi, iaminjo nagassing tu ngapa natarrusu'. Iya, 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 iya. Temorong mange deh, gassing katenaji, nia' nakana, "Iya, parallo pa nakke." Iya, iya. Motere kana tena tojengi. Tena tojengi. Nah, jadi hatinya tajam. Tajam. Ya, pandangan batinnya tajam. Iya, iya, iya. Oh, itu orang yang rajin sholat tahajud. Apalagi ditambah dengan yang kedua, puasa Senin Kamis. Wow. Itu puasa juga salah satu jalan pintas meraih kasih sayang Allah. Iya, iya. Karena dua-duanya ini hebat. Iya. Punna tahajud, nakana Karaeng Allata'ala ri malaeka' pencatatka. Iya. Malaeka' Rakib, malaikat, punna ambangung injo ianu sambayang tahajud atangku, iya, teako catakki, teako sotingi, iya, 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 teako rekammi, teako, teako sadakki. Iya. Ih, najama-jamangku injo, Karaeng. Iya. Kata Allah, "Karena saya yang akan langsung turun ke langit bumi, melihat, mendengar, dan memberikan secara langsung apa napalaka atangku." Itu kalau tahajud. Jadi luar biasa. Yang kedua, puasa, nakana Karaeng Allah Ta'ala, "As-saumu li wa ana ajzi bi." Antu puasaya untukku. Ya. Inakke lambalasaki. Ya, ya, ya. Jari tidak, tena tong melalui malaikat. Tidak. Maka dua-duanya ini ibadah istimewa. Ya. Baji' tahajud setengah malam, termasuk yareka puasaya. Puasa, ya. Nah, maka kigaukang injo. Insya Allah terangkat derajat. Ya. Fatahajjad bihi nafilah. Nafilah itu bicara Mangkasara'na tambahan. Tambahan. Nawafil. Iya. Atau punna kerennya bonus. Bonus. Ya. Nakana pegawai sertifikasi. Ah, itu dia. Jadi itu tinggi nilai. Iya, iya, iya. Jinne gappa tonji biasa firasa mikir kamurunna. Ya, baji' gitu. Iya, terus baji'. Basic. Sigara. Makin tili. Oh, iya. Bukan, channel rap. Salam hormat. Iya. Apa nih? Oh, Sumpah kucini. Teaiji pakutana. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tenai sagang Deng Jinne. Iya, iya. Baruga sipakainga', saya Ahmad di Perumnas Panakkukang. Oh, iya. Pak Ustadz, saya tidak mau bertanya ji, tapi mau minta tolong kodong, minta diajar suatu doa husnul khotimah yang bersumber dari Al-Hadits dan Al-Quran. Terima kasih. Husnul khotimah. Husnul khotimah itu bicara Mangkasara'na la'biriki cappa'na. Iya, iya, iya. Bajiki pannongko'na. Pannongko'na. Jari, ya, bisa dengan bahasa kita. Iya. Ya. Bisa juga dengan bahasa Arab, "Allahumma ja'alni bihusnil khatimah." Ya Allah, jadikanlah akhir hidupku ini, iya, iya, hidup dengan husnul khatimah, penutupnya baik. Iya. Jari akan jadi karena husnul khatimah, sementara ngaji, mate. Iya, iya, iya. Sementara sambayangi, sujjuki, iya, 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 mate. Sementara pantamai doe' ri celenganga, iya, mate. Iya, iya. Sementara pilangngeri baruga sipakainga'. Iya, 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 iya. Tingkane mate ri buagang. Ya, tapi itu kan kebaikan. Ya, ya. Sementara pilangngeri ceramah na mate, ya, ya, sementara ceramah na mate, ya, sementara bangi na mate. Ya. Pokoknya lagi melakukan kebaikan. Ya, itu namanya husnul khotimah. Sebaliknya, nia' nikana su'ul khotimah. Apa sengaja? Ya, sementara gau' sala na mate. Oh, karena sementara naccegang injo botoloka. Sementara napatappasaki doboloka. Angngisu. Ya, sementara ngisuki, iya, na mate. Iya, iya, iya. Sementara garambangi. Ah, itu garambang. Na mate. Ya, ngasal lagi. Iya. Sementara jadi papi na mate. Oh, sapi. Iya, iya, iya. Jadi, banyak dia lagi melakukan dosa, nah, dosa-dosa. Nah, meninggal. Oh, iya. Auzubillah. Nah, kalau ingin husnul khotimah, jaga diri, bajiki terus panggaukanga, sambil berdoa, oh, Karaeng. Minimal, ya, minimal ini yang paling populer diajarkan doa, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab." Itu, kalau itu dibaca tiap selesai sholat, insya Allah, karena maknanya itu, Karaeng, tegi pinrai inne kodong kaniakkaku. Iya, le'ba' kungaina mo nanjamaya celengang tegi pinrai. Iya, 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 iya. Kamma tonji punna nia' tau ri Makkah, haji mabrur itu punna sebelumna lampai misalna giliki motereki, napami. Iya. Itu namanya mabrur. Iya, iya. Mingka punna paro a'lampa kikkiri. Fikri ammotere'. Ai, apa jadi? Mardud. Ah, mardud. Ditolak. Atau makbul tapi tidak mabrur. Oh, iya, iya, iya. Marzuki. Ya, jadi untuk penanya ini, silakan WA saya, supaya tersave ki nomorta, baru saya kirimkan doa-doa husnul khotimah. Ya. Karena kalau dibaca satu-satu, terhambat penanya-penanya yang lain. Betul. Iya. Sebentar kita kasih tahu ki anu nomor. Iya. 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 Saya datang pertanyaanku sama Ustaz lewat WA, tidak najawab ki. Itu kau kan. Oh, karena iya. Kapang ki buntu pa'ja. Teai taua. Apa seng anjo? Zikir. Ah, zikir. Jadi zikir dalam. Ya, zikir ilalang apa kutanangan dan. Bantah-bantah lagi. Bukan. Barang naik kelas itu, kami kapan rumbunti kan, neratian. Iya, iya, iya. Maha guru. Ya, zikir lantang. Jadi, maksudnya zikir dalam itu kalau bahasa agamanya zikir hati. Oh. Jadi, tidak dengan fisik, tapi hatinya. Nah, punna ini hanya contoh, hanya contoh, tapi jammaki kasih masuk di hatita sambalu. Iya. Misalnya, la ilaha illallah. Iya, iya, iya. Itu, tapi kalau hatinya dia tinggal hu. Hu. Apa itu hu? Huwa, dia, Allah. Boleh. Atau Allah, Allah, Allah. Atau ah, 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 ah. Tapi itu jammaki itu dibahas terlalu dalam. Ya, kita ke fikih saja. Ya, ke fikih saja. Intinya, kere-kere mae niolo, atinta mesti nyongngu'rangi ri Karaeng Allata'ala. Angngu'rangi injo bicara Arabna berzikir. Ya, zikir. Nakana Jawaya eling. Ya, atau nyebut. Ya, nyebut, ngu'rangiko. Ya. Sebentar di Aqimus sholata li dzikri. Iya. Ya. Iya. Aqimis sholata li dzikri. Iya. Bentengangi sambayang untuk angngu'rangi mange ri nakke. Iya. Iya, jadi seperti itu. Iya. Assalamualaikum, Baruga Gamasi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarta ini semua? Mudah-mudahan sehat. Alhamdulillah. Pak Ustadz, saya mau bertanya, iya, apa saya berdosa karena telah memutus silaturahim dan persahabatan kami, iya, yang telah kami bina 30 tahun karena, iya, ulahnya yang sangat menjengkelkan dan tidak amanah, menyepelekan suatu pekerjaan. Dasar ini membuat saya putuskan silaturahmi dengan mereka lewat saja di depanku, teringat lagi kedongkolan dalam hati. Wassalam dari Ibu Indah. Berarti tidak nadengar gini, semua anu, bisa semua bisa bahagia. Bahagia. Iya. Urusan, karena dengar tongki di nakku, jadi jammaki bahas ini. Jadi, yang pasti kita ke fikihnya saja. Iya. Nakana Nabita, "La yadkhulil jannah man qati'ur rahim." Tena nantama ri suruga yang memutuskan silaturahim. Oh, memutuskan kerjasama boleh. Jadi, den jinne kerja ini proyek, ah. Ya, tapi ya, tena nale'ba' jari-jari. Iya. Ya, akhirnya mulai sekarang den jinne kita tidak ada lagi urusan bisnis. Ya, tidak boleh. Tapi hubungan silaturahim tidak boleh putus. Ya, tidak boleh putus. Ya. Untuk intekamma carana nalanynya' anjo ngimangapa, Senin malam pi. Iya. Ya, nanti Senin malam bersama ada Teti di situ sama Unak, Unak. Apa itu? Ustaz Nakku. Ustaz Nakku. Ustaz. Iya, nanti saya Ustaz Usman Jasad. Iya, iya, iya. Iya, na biasa tong punna nia' tu kuta'nang jai pikkina rokokanga. Iya. Ngapai? Terimalah. Iya, iya, iya. Lemparan bola dari Baruga Sipakainga. Takana jangko bahas. Nanti marah Ustaz ATM. Tidak boleh memasuki wilayahnya. Iya, iya. Kita harus pada wilayah kita sendiri. Wow. Iya, iya. Ya, begitu Ibu Indah. Iya. Iya, insya Allah baiki hatita, iya, maka kita akan hidup dengan bahagia. Iya. Ceramah aku karena sudah mana kan ente kira sinampe tena pernah sallo kan katte tu tempo kan. Tena sallo kan dongko kan. Memang tena sa'ri ya, karena sambil lammepi nginung-nginung teh jadi mama. Ya. Kan tena marra-marra. Nampa nakana tena nisa'ri. Ai, punna buaya injo bahang, pong anjo. Betul nagau. Deh, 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 deh. Kalau terus tommi pe karro-karro ka? Karro ka. Iya, tahu kasi mate lalang injo, mate langka kasi. Iya. Seberapa? Jari ni Banarsmi acarata. Iya. Assalamualaikum, Ustaz, mau bertanya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, battu ri nene, Deng Muslim ri Tanjung Patikala. Oh, saya pingas Tanjung Palette, ya. Iya. Iya, iya. RK 9, iya. Iya, iya. Mamaritan, jadi? Ya. Wilayah PT-PT-ku njo mae riolo. Kamu aja, Ustaz. Saya waktu kuliah kan bawa ke PT-PT. Oh, te anjo kan PT-PT Cendrawasih. Ini kata tulis ribu kurang atau apa ini? Naik gratis, turun bayar. Deng Muslim bertanya, apa boleh orang tua mencampuri urusan anak yang sudah berkeluarga? Wassalam. Kita bertiga sehat ki. Ya, makasih. Kalau dalam bahasa mencampuri dalam arti positif, ya, malah ditunggu itu nasihat-nasihat, arahan-arahannya. Mingka katte injo tutoaya, bijaklah. Punna le'ba'mi nipattutu salangganna anatta, a'jari maki' pacini'-cini' yang profesional. Ya, ya, ya. Attimpa maki', ingka rate maki' ri tribunga. Ya. Tea maki' anynyambile naung air mineral. Tea maki' ammarrang-marrangi pakkana anjo pemain bolaya. Jadilah penonton yang baik. Artinya, ciniki minjo anatta. Punna lanra'bebi sianna, nakkulleki tumpa sambaloki, tumpaki. Iya. Mingka punna baji'-baji' ja goyang-goyang sike'deji, iya tompa nganui. Iya tompa lewai. Iya. Lewai. Ka tena antu nangisseng ana'-anaka jappa, ka tena najappa tu'guru'. Iya. Jari kana sanikala-kalainna kamasengi punna loloso' kulantu'na tangissengi jappa. Betul. Jari lappassammi anatta anjo ta'rompangi. Iya. Punna antu le'baki ta'rompang sikali, tenamo tena ero' maeng joreng. Ya. Jadi, biarlah dua mempelai ini mengarungi bahtera kehidupan rumah tangga. Iya, iya. Karena punna le'ba'mi sikalabini injo anaka, nia' nisaremi bekal lompo ri Karaeng Allata'ala nikana mawadda warahmah. Mawadda. Mawadda warahmah. Anjo nikana mawadda warahmah, Iya. wattunna bayoang dia cari kelebihanna bayoanna. Apa kira-kira kelebihan? Wattunna bayoang, sesudah menikah, tugasnya adalah menutupi kekurangan. Oh, itu Jadi, mawadda. Itu mawadda warahmah. Jadi, mencari kelebihan awalnya, tapi berujung pada menutupi kekurangan. Ya, cinta dan kasih sayang. Iya, ya, iya, iya, iya. Tapi bukan berarti tidak boleh turut campur. Iya. Dalam hal-hal yang positif. Iya. Kasih motivasi, pammopporang anne, nae, tenaja naku Campuri. Tenaja anne nakutunaiko. Iya. Ka nakke anne tu tonu tonji. Iya. Teako tersinggungi, punna eroka anne sollanna namaju usahanu. Punna tekamma punna kutambaiko modala' 20 juta. Iya, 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 iya. Gassingka tena to nakkulle langsung allemi anne nu pangngulu tong, tidak boleh, siapa tahu kodong tersinggungi lah pung suami. Iya, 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 iya. Misalnya anatta baine, jangki, anu, jangki langsung kasih. Iya. Bicarako beng ri daennu, Nak. Tena naero' modala'. Ya. Nah, itu karena punna langsung nisareangi, sareangi bura'nennu, nu apa tu mulakang turusan tu, itu juga menyinggung. Ya. Jadi, ya, ya, meskipun maksudta baik, ya, belum tentu diterima. Karena caranya. Ya, karena setiap manusia itu pasti butuh penghargaan. Betul, betul. Ya, setiap manusia. Jadi, campuri dalam hal-hal yang positif. Ya. Ya, punna ta'lewa-lewaki na tattiling kappalaka, manna minimal pongi, timbangi, Nak. Ya, miringko mae ri kairi, Nak. Ah, begitulah kira-kira bahasa halusnya. Iya, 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 iya. Sebagai orang tua yang baik. Oke, upanjikan kana injo toto nampa. Iya. Iya. Nakke injo biasa ku anu deh, Nek, punna ceramah. Kukana siapapun kita, termasuk inakke, le'baki nia', punna nia' tau namantu-mantuang tu toana. Iya, iya, iya. Nahina apa. Kukana le'baki intu nia' se're wattu, tena niassengi nibedakang kereanga tai jangang, kereanga golla-golla. Iya, iya, iya. Le'baki nia' se're wattu tena niassengi nipasisala kereanga tai, kereanga je'be'. Le'baki se're wattu teniassengi nibedakang, kereanga otere', kereanga kabala' assolara'. Ka teai tu nganakkanta anjo ngalleki, tai intu na. Iya, iya. Listrik itu na. Iya, iya. Mate maki. Iya, iya. Anu, gimpe-gimpe inni rupaya ka teai tu toata anjagaiki, nalappo bentor, nalappo beca. Baji'na nene' tu nganakkanta tu ngurusuki sanggenna, niassempi baji' kodia nampa nalappassangi. Betul, betul. Maka jangan pernah melupakan jasa orang tua. Iya, iya. Jadi kalau kepada orang tua kita bilang, "Jangki terlalu campuri anatta yang sudah menikah," tapi kepada anak kita kasih tahu, kalau datang orang tuata, jangan tolak nasihatnya, siapa tahu itu napareki akkalle tutu. Ya. Ya. Kalau dua-duanya ini bagus kan hebat. Iya. Orang tua tidak mau terlalu campur, ya, tapi anak tidak menutup pintu untuk dikasih nasihat. Ya, itu dia. Iya, panaremo punna anak teni pappauang tu toa, seng eroka nacampuri. Ya, ini. Seng eroka ngaturu. Manna njo foto bunting, atau panjoringi, pari kairi. Iya. Iya, njo remo. Iya, na battu ri balla', nasuro palessu ngaseng injo anua. Iya, iya, iya. Foto-fotoa, iya tompang ngatur. Ini yang tidak benar. Iya. Aduh, iya. Baik. Jadi pasti tapa-tapa. Iya. Segala sesuatu harus di tengah-tengah. Iya, apa njo karena Iya, artinya dia berada di posisi tidak berlebihan. Nah, itu dia. Iya, iya, baik. Selanjutnya, Teh Cin. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, Deng Jinne, mudah-mudahan massing sehat-sehat ngaseng jaki. Iya. Iya. Khusus untuk Kate Ustaz, sekali lagi mudah-mudahan selamat, PP kembali ke tanah air. Iya, amin. Dari Pak Amin di BTP. Oh, iya. Kutananna, Ustaz, nia' tau le'ba' kupangnginrangi, iya, ero' ma' ambayaraki, tapi ammoterammi, tena tommo pole nakugappai keluarganya. Iya. Tapi bagaimana jalan keluarnya, iya, Ustaz? Punna kiasseng mantonjo jumlana, alternatif kedua njo. Kuissengi mai. Ka punna. Bapak Ibu. Jari, Sudah kami pamit. Jari, boleh, ka punna niassenja jumlana. Iya, iya, iya. Kita sumbangkan ke masjid, pesantren, panti asuhan, atau orang-orang miskin. Iya, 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 iya. Ataupun nanti lagi muntulu tau. Iya, iya. Iya, iya. Kana mo seng. Iya, iya, terima kasih. Sinampe pi kusareki nomoro WA. Jadi, tetap jangki bilang, "Alhamdulillah, lappasa' maka tenaji, tenami batanna, tena tommo ana'na." Iya. Tetap angnginrangki antu. Iya. Maka kita sedekahkan, baru diniatkan pahalanya untuk orang yang kita tempati ngutang. Niakkangi anu, kupasidakkangi atas nama almarhum karena memang doe'na. Iya. Ya, memang hartanya. Apalagi punna nakke ngisseng njo tau almarhum. Ya, kita kasih siapa tahu, atau mirip-mirip ji. Iya, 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 iya. Daleka sangumuru-muru'na anjo kamma tu sangumu-umuruki. Nah, iya. Ikatte mo kusareang nampa kuniakkang. Iya. Tantu nakana tamo, "Al-Fatihah." Iya. Punna jai-jai, kibage-bage ri masigi kasipaga. Iya, iya. Baru kasipaga, iya, kasipaga. Baru kasipaga. Anu tena jatu nasusa pami. Lagi stres ki, pami. Nah, iya, intu susah punna. Iya. Nasingara' paki patanna, na tena nanipa'bayarang. Ingka punna ero' maki a'bayara' na injo tau lanipa'bayarang tena buntulu, jai penyaluran. Iya. Tinggal diniatkan. Iya. Ya. Kalau memang tidak ada lagi. Kita bawa-bawa. Begitu. Pak Amin. Pak Amin di BTP. BTP. Betepe. Apalagi nia' bayoanna kamu nyuara pi ballak. Jalan untuk memuluskan jalan itu juga salah satu. Iya, kutunggu. Punna nanrai maki ri kuburang Arab kah? Iya. Ya, nia' tu lorong kairi, nia' gerbang masigi. Iya. Nah, maki. Jadi, apa lambarang lo, talessu, teai pintu. Iya. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Zainab Dengai ri Maccini Sombala. Ih, siapa lagi nih, Om Bas? Iya, iya, tahu, orang tahu. Om Bas ri Maccini Sombala. Nih, si baik-baiknya Om Bas. Zainab Dengai. Ika. Oh. Zainab Dengai. Tu benena, ne. Iya, iya. Iya, iya, iya. Tu benena ombas. Anjo sumpae. Iya, sumpae. Oh, ri maccini' so'ba. Nah, iya minjo Ustaz Sarta Bangko. Manna nakana lololei. Oh, kade kulangngere' antu kan runtung masenna. Kade kapatoa geser. Saya nabandingkan siagang Daeng Nai to, jari. Tatena bua-bua. Assimu pole. Ya Allah. Sena peri riaga. Jari napikkiriki sangkamma tau itu Daeng Nai. Nabandingkan. Nabandingkan. Sikalinna nacini', na kan peduli, ya. Kata lolo tuh, lupa. Namun aku pengen cicip pesi, kan. Iya, pertanyaannya, apakah jika kita mau salat, iya, salat subuh tapi sudah jam 6 pagi, tidak apa-apa, Ustaz, atau sudah tidak bisa lagi? Ya. Mohon dijelaskan. Wattu passambayanganna ri sesena tau tinroa, wattunna ambangung. Ya. Ya. Jadi pertanyaannya bukan boleh atau tidak, tette' siapaki ambangung. Ya. Punna tette' sitangngana limaki ambangung, ambangunna nacasna handphone-na. Iya. Najanjang WA, assa'bui pesanna WA grup-grupka, nabaca terus. Iyapa nammari ta'bangkapi, lumpappi jangang ri lerang, koko-kokomi, tette' annammi, namae sambayang tidak diterima. Ah, ini salah, iya. Tidak diterima, ngapai? Iya. Ambangungi ri wattu subua, ngapa nasikali mumba pallua nassambayang? Tapi punna jangangkan tette' annang, tette' tuju nambangung, iya, langsungi, iya, kasingarramma. Iya. Langsungi mae ngalle je'ne' sambayang sesudah BAB apa misalnya, iya, wudu, baru sholat. Pada waktu itu sambayang subuhna assai. Karena memang ketiduran. Iya, iya, tapi punna sengajaki niundur-undur sa'genna lalo wattua, tena nassa, yang otomatis tena nitarimai. Ya. Ya, jari punna tette' annang mantonjaki ambangung, sah. Ya. Tapi punna setengah limaki ambangung na tette' annangki sambayang subuh, tidak sah. Ya. Karena dianggap mempermainkan sholat. Tapi hanya punna tette' tuju, teki nganre apa-apa rolo, ya, punna bangunki nai', BAK. Iya. Iya, buang air kecil, iya, wudu, sholat. Oh, iya, iya, iya. Punna nia'mo pabalu buroncong, minimal kodi, taeng arung. Iya, iya, iya. Taeng arung ri WC-a. Iya. Memadai punna taeng ko tengah jam. Lejir jadi taeng. Iya. Kan naisseng tonji balu buroncong, kira kasoro taeng, lejir nakana, mai pinruang, Pak. Karena anu sirata lagurung ri lorong ba'lia kan apa? Karuan roko kalau udah labus lah terlepas. Kata, attelepongi, ada ibu nakana di kamar mandi, kaya sebentar paeng ku menelpon. Attelepon ri boko nakana masih di kamar mandi. Itu tayu. Jadi nakana, "Oh, ya, kita paeng suruh telepon, kasih." Oke, untuk Ibu siapa tadi? Ibu Zainab Lengai. Lengai, terima kasih. Salamku sama Om Bas, Ibu. Iya. Kira memang tujunna ri Maccis anne. Iya. Tapi nale'baki masigi Anugerah Hidayah. Anugerah. Oh, iya, iya, iya. Ka beliau ni jamaahnya. Iya. Iya. Pak RT nanti naik tempelangeri. Ahmad Demuntu. Ahmad Demuntu. Anugerah Hidayah berarti mani-mani kanal, kidi. Iya. Iya. Pasti gassing, Ustaz. Nakke punna masih. Iya. Insya Allah. Warkop ka lagi nakua. Punna masih. Kenapa kapan nasi kita ki? Jai tong, jai, jai. Karena kan, misalnya jadwal ceramahnya diatur oleh IMMIM. Oh. Iya. Tidak semua, ada juga masjid diatur oleh lembaga-lembaga dakwah yang lain. Iya, iya, iya. Tentu, tidak semua. Iya, iya. Kecuali yang pribadi di melalui baru sebagainya. Udin di Kumala. Assalamualaikum, Pak Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau tanya, salat duhur dan salat asar digabung itu waktu kapan dilaksanakan? Iya. Terima kasih. Pertama, tidak semua duhur asar boleh digabung begitu saja. Mesti memenuhi syarat. Iya, iya. Ka punna ero'-erotta ja gabung, ini namanya memudah-mudahkan. Iya. Ya, agama injo lomo-lomoi, tapi jangan terlalu memudahkan. Iya, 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 iya. Jama' duhur asar digabung namanya jama'. Punna nipakabodoi nampa nigabung namanya jama' qasar. Qasar, iya, iya. Ya. Kereanga memenuhi syarat jama' qasar, perjalanan kaki 1 hari. Yang menurut ulama kira-kira 100 kilometer atau 90 kilometer ke atas. Barrulah. Ya, barru raunganga. Pare-pare. Ya, barru pertengahan ke bawah. Iya, iya. Kalau barru Pangkep belumpi. Iya, iya, iya. Karena jarak Pangkep dari Makassar kan 50-an. 50-an, iya, iya, iya. Jari, punna tenaki lampa bella nibokoi pa'rasanganga, kulle nigabung nikana jama'. Tapi tena nikkulle nipakabodo. Jari lohoro appa', asar appa'. Punna nigaukangi ri wattu lohoroka nikana jama' takdim, nigaukangi ri wattu asaraka nikana jama' takhir. Kereanga kulle jama' tau operasia, dottoroka. Iya, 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 iya. Angoperasi, na tena kulle nibokoi, ka pabawangi battuna nakaluppaing kana kupasuluki injo goncinga ri lalangi mantang. Iya, iya, iya. Kemudian, polisi lalu lintas. Lagi tugas. Lagi krodit kinni anua, lohoro kodong, Iya, iya. tette 9.30 anjoi napammoterang sikola, sanggennami poeng tette 3. Iya. Punna nabokoi mesti ricui aganga. Iya, iya, iya. Maka dia jama' nanti di waktu asar. Oh. Iya, itu boleh. Tapi kirana pada riolo, Ustaz? Punna lohoro asara ri wattu lohoro, otomatis lohoro ro. Oh. Tapi punna ri wattu asaraka, kulle lohoro nampa asara, akkulle tongi asara ro nampa lohoro. Kalau sudah di waktu asar. Iya, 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 jadi yang punyanya waktu duluan boleh, iya, boleh berturut-turut sesuai dengan normalnya duhur baru asar. Iya, iya, iya. Kemudian, ibu yang menyusui, kemudian anaknya kencing-kencing, merepotkan, Iya. Ataukah bambalanna, punna nilappassangi kulle sambarang napanraki, Iya. Nigontaki listrik apa, maka karena najagai. Iya, iya, iya. Najagai. Nia', misalnya tena to nakabusu ana'-anaka, kan nia' anne apa kenjo arenna punna hiperki. Iya, iya, iya. Hiperaktif. Tena iyapa nammantang punna tinroi. Iya, iya, jari tena nammari janna, nakale-kalenna kodong anjagai. Tassela'na matanna tette 2. Langsung sambayang lohoro, nagabung memang asara. Inai ngassengi bangungi nasanggenna mangaribi tena nattinro. Iya, iya, maka itu namanya darurat. Boleh. Seperti itu, syarat-syarat aturan nipa'gabung sambayang atau nikana jama'. Iya. Jadi jama' takdim sama jama' takhir. Iya. Oke, lanjut. Ya, ada penanya ini, Ustadz. Nah, bilang, kalau mau kencing, punya kebiasaan mengelus kemaluan untuk merangsang agar keluar air kencingnya. Apakah tidak batal puasa kalau hal ini dilakukan pada saat menjalankan ibadah puasa? Tapi sebentar ji, hanya untuk merangsang supaya kencingnya keluar. Kalau untuk merangsang buang air kecil saja, ya, tidak apa-apa. Kan, misalnya, najamapi katauanna, nampa kulle ta'mia. Iya, iya, iya. Itu cuma ini sebaiknya ini karena ini kan di luar kebiasaan. Iya. Mestinya konsultasi dengan dokter kelamin. Ada apa ini saya, na tena kulle ta'mia kale-kale. Ya, tapi kalau merangsang dalam arti keluar air mani itu batal puasa. Karena onani namanya. Iya, iya. Tapi kalau hanya katessulu' miana punna tena menyentuh, itu silahkan. Tapi sekali lagi ini tidak biasa. Iya. Jari, saya khawatir nia' masalah medis yang justru punna tena kitettere' menangani justru berakibat tidak bagus. Iya, jadi baji'na diarahkan ke medis ini. Ya, baik. Iya. Dari siapa tadi? Dari Ya, tanpa nama. Tanpa nama. Iya. Iya. Oke, iya. Apakah orang yang berprasangka buruk bahkan memaki Allah tidak akan diampuni dosanya? Iya. Nipacaki ri jama-jamanna. Nakana palla'na Karaeng Allata'ala ri nakke. Itu namanya berprasangka buruk. Dan itu dosa besar. Iya, iya. Inai-nai tau tena natarimai takaddere'na Karaeng Allata'ala, dia berdosa. Berdosa. Dan dosanya kepada Allah. Mingka punna dosa tau ri Karaeng Allata'ala, nampa nisadari injo dosaya nakitoba, itu lebih simpel prosesnya. Napapopporaki Karaeng Allata'ala. Makanya, punna le'baki nia' sambaloka, naballaki anne kammaya, nagaukang anne kammaya, tena nanjari usahana, ngapa intu napakamma dulu nakke nakapallaki kamma karaengku. Iya, iya. Na injo ballia tena sambayang dulu napila' baji', jangan. Iya, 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 iya. Karena nia' nikana eppang, ya, istidraj. Nipancingi. Iya, iya, iya. Bayangkan injo punna dalam hadis qudsi, nakana Karaeng Allata'ala, malaikat, punna pala' doangang injo yanu, teako rong sarri injo napalaka. Ngapai Karaeng? Kungai kulangngere' punna appirau injo tangngabangngi sambayang na napala' ri nakke. Iya. Kungai sa'ranna. Jadi teako rong sarrangi supaya sallo-salloi pala'. Iya, iya. Jadi perbaiki sangkanta. Iya, iya. Gassingka ikatte diuji kesabaran. Iya. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah Allah yang menciptakan mati dan hidup untuk menguji, nai ri passimbangenta kaminang la'biri' panggaukanna yang terbaik, termasuk ujian kesabaran. Betul. Jadi, jangki pernah menyangka macam-macam, Iya. berprasangka buruk kepada Allah. Nakana Pak Ilham. Iya, Pak Ilham. Iyas. Iya, iya, saya ikut hadir menyambut di Masjid Terapung, iya, iya, salat subuh. Nakana waktu saya ditetapkan sebagai tersangka, iya, bahkan ditahan, itu cacian kepada KPK luar biasa dari warga Makassar. Iya. Termasuk saya dalam hati itu, ngapa napakamma dudua? Iya. Tapi sekarang saya berkata, untung saya seperti itu, justru KPK yang membuat saya lebih dekat dan mengenal Allah. Wah. Jadi awalnya memang mungkin tena kitarima, tapi jalan proses, oh, ternyata kamma carana Karaeng Allata'ala menyayangi hambanya. Ada hikmah. Ya, jadi alhamdulillah, kata beliau, untung ada KPK. Persoalan bersalah atau tidak itu kan subjektif. Iya, iya. Tapi hikmahnya adalah saya semakin dewasa, iya, dan di dalam selama 4 tahun 5 hari semakin dekat dengan Allah, sehingga suluki nakana, tena minjo sipa' ngimanga mae ri taua, yang menyakiti saya, saya maafkan semua. Iya, iya, iya. Jadi, alhamdulillah. Keikhlasan. Iya, iya, iya. Ada janjinya ini beliau. Iya. Dia bilang, pada kesempatan pertama nanti saya akan ke, dia kan sekarang keliling media. Oh, iya. Kemarin di media cetak dulu, ke Tribun. Iya, iya, iya. Jadi pada waktunya akan sampai di Baruga atau di Gamasi. Iya, makasih. Ditunggu ki, Pak. Iya. Janji pakkuta'nang, iya, tapi karena waktu, iya, minta maaf, iya, bisa ki langsung ke nomornya Ustadz, iya, di. Yang tadi mau doa husnul khatimah, ya, iya, silakan WA. Kemudian saya balas dengan doa atau SMS. Di 0811443 708.